jujuk. Wah, to badé jujuk, jelema moci. Nek, nek, man gerang asem ya, so. Apa mléncék? Tadi mléncék? Apa ngacung jit cangé? Masih? Oh. Wah. Berarti bangun hidrolik ci to. Hidrolik sing, hidrolik sing. Apa? Sing bisa munyi. Apa sing bisa munyi? Allah, Allah. Ini jalan. Set, set. Wah. Patuh. Ding, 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 ding. Dingeh ci munyiné. Nggih. Baru buka dingeh ci. Song katak. Ini gelungan, ini kuningan. Bungut ci gelungan kuningan, yén né gelungan né kuningan, langkir, pedang sia. Niku celekontong mas uli Tabanan. Nggih. Sponsor kebaya né kadén ci kelas nok. Nyén? Toko Nyoman. Ih, mahal. Toko Nyoman dengan Muhammad Kamrin Kediri Tabanan. Menyediakan segala jenis busana adat Bali, pakaian ke pura, seragam kantor hingga paket sekolah. Hubungi Jalan Toko Nyoman, Jalan Muhammad Tamrin dengan nomor telepon 0812 Oh, yang malu nang iya kok bang promosi dek bulus bungut. Mudanya iliu munyai. Ayo, ayo, ada cicang bojog, ada ci. Ini bojog, ini gorila, ada. Ya, Sun Kogong, ya. Iya. Sun Kogong. Ada di film-film. Sun Gokong, Sun Gokong. Ya, Sun Gokong kan deket nenek, Sun Kogong. Dong Déwa Ratu. Tumbén titiang nepukin anak jegég. Aduh. Ngeluh patuh masih. Dong Déwa Ratu. Engkén. Tumbén tiang nepukin anak truna. Engkén. Giginé rengah. Ada. Ya gigi rengah ni man ngikih jitnya, benyah jitnya. Iya. Engkén. Bekikih. Engkén. Ancuk biasa. Oh, ancuk. Engkén. Cium-cium. Eh, awak luh kedidian dah aja mau kena mau. Né ada nak jegég. Cén ada nak jegég. Jero Mangku, pedakén gedé niki karya pedudusan. Tan yakti niki karya. Yo dalan. Puja wali biasa niki. Utan dan pedudusan. Mun dados ngaryanin Bagio Pulau Kerti. Maksudnya kéngkén? Sing yo, ngibas ajum. Ajum kéngkén? Eh, lagu dah ada Pragusti, ada Wane Suryo, dini melinggih di sor. Kéné sing carané yo. Man kéné kéngkén? Orang ké bener sugra nggih, di tiang ada kedané melinggih ring sor ampura. Mengerti, nah. Man kéngkén? Kemudian misi metimpuh, Pin. Iya. Jujuk. Wah, to badé jujuk, jelema moci. Nek, nek, man gerang asem ya, so. Ini apa mléncék? Tadi mléncék? Apa ngacung jit cangé? Masih? Oh. Wah. Berarti bangun hidrolik ci to. Hidrolik sing, hidrolik sing. Apa? Apa? Sing bisa munyi. Apa sing bisa munyi? Allah, Allah. Engkén. Engkén. Ci oto jajang biasa kedatang wadone nah. Waduh, boleh. Jadi timbale don sing jebok bom jujuk perawatan. Ini lah bobot rengkah. Oh, ini bom jujuk nih. Nah, kada boleh lah don, ah. Ida dané sang sami cingak nggih niki jelema majujuk napi tan. Ya nggak ngecek. Boy mau batis apa sih? Yang sikut cina. Engkén. Adi gedé. Seumur hidup tomet sedepuk entut misi jeriji. Maksudnya? Berarti kéné ini berjalan. Set, set. Wah! Patuh. Ding, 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 ding. Dia mau brengsek, dia mau brengsek. Si Bang Waduh. Nomor satu bungut ci Karangasem genang wada payu jak bungut mantet. Tut koné magergaji. Yé, Kentut majerijai. Apa? Majeriji. Aduh, nak gedung nih. Masa? Oh. Sing cek mana? Sugra Jero Gedé. Mangku nih. Umah cara di jelék kéné Jero Gedé ada. Jero Gedé nih. Jero moromon gedé gedé. Oh. Wah, suah, suah, wah, suah. Adi to kebit nih. Dingeh ci munyiné. Dingeh ci munyiné. Baru buka dingeh ci. Song katak to. Ah, ngoyong lu nak kesemeng kok kéné kan? Ini apa alih-alih ini jelema ini? Cang bingung nepukin batis ni bener munyin tompol. Kéné. Entut majeriji ni seken ni, mara sok beker modifikasi. Potong las sambung kéné. Kenapa sayang? Ini mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah beli. Né mara cocok bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit beli? Karena bangkung melahirkan kucit. Kenapa ada kucit bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada bangkung dan kucit? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Ini orang ci kaum. Iya, ujang kaum. Oh. Ini lemah-lemah. Apa? Betawang kau betul kan tungging kan aja. Coba. Dia nungging polos gitu. Bener. Agak nafsu dan romantis. Kayaknya bener. Itu di palmina jangan depan beli. Masa baru nengok campur wadah. Terutama tuh bungut dan dengah tuh. Orang ngentut misi jeriji. Ngentut misi jeriji. Oh, tuh besar tuh ada nasi kan kloset tuh. Besar tuh gimana? Orang apa tes modifikasi? Batas langsung modifikasi. Apa? Batas langsung modifikasi. Modifikasi. Coba modifikasi. Modifikasi. Bisa sih orang modifikasi. Nah, nah, nah. Lemah-lemah semua orang. Nah, jangan begini. Sebuah lagu untukmu pada malam ini nih. Akan untuk apa? Oh, iya, orang. Melilit bungut aja ngobrol. Jangan kamu tertawa, karena aku akan menyanyinya untukmu. Aku bagaimana? Lagu Bali ciptaan sendiri. Karena ciptaan Tuhan. Pelangi, pelangi, tolong aku. Nah, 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 nah. Kita nggak sering-sering kita ada dong. Raga lempung makularang. Nah, marah ya. Udah doang. Alah samedon intara. Kanya manis ngemu mahadau. Gus. Badannyané kadi badan céléng. Céléng ibu yang bisa-bisa. Jan, rambut dendam sama ngemu riris susu nyangké. Ngemu gabengek. Ada mana dua? Adi magelo-magelo, seken cara céléng, gitu. Oh, mana, mana? Adi dini ngejang pao. Apa, apa, apa? Mana mau ngecupit ada. Lemo sing nawang triangle, cén sirah, cén awak, cén batis. Yén beduur sirah. Sirah. Né awak, yén awak né sing adané anu pao. Apa? Né adané lengenan. Lengan. Lengan. Awang aja nyi pakaian liku nyi né. Oh, ada marah kena. Nyi pakaian ini nawang tuh, suriannya kén mau liku gitu wéh. Aduh. Patut niki pakaian liku tuh. Liku. Ya nyi biasa berjalan. Pakaian likutu, jek likutu. Pakaian diku ratu gitu sekarang, ratu ini kita kayak pakai itu tuh, bungut pakaian diku. Nih. Nih dan pakaian liku. Nyi kedék ke bungut nyi. Nah, ini uling itu. Bener uling dua tahu aja nih ada nih gelungan, nih kuningan. Bungut si gelungan kuningan, ya nih gelungan nih kuningan, langkir, pedang sia, pucut. Bener nih bepujut sampingnya pahang. Di belakangnya kelulut. Nawang, ini ada nih gelung, ini ada badong. Ini ada nih kebaya. Paling mahal kebaya nyi 30.000. Eh. Aduh. Liku celekontong mas uli Tabanan. Nggih. Sponsor kebaya ini kadén ci kelas nok. Nyén. Toko Nyoman. Ih, mahal. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Thamrin, Kediri, Tabanan. Menyediakan segala jenis busana adat Bali, pakaian ke pura, seragam kantor hingga paket sekolah. Hubungi Jalan Toko Nyoman, Jalan Muhammad Thamrin dengan nomor telepon 0812 4. Ngoyong malu nang iya tuh bang promosi, dek bulus bungut. Sekan, sekan, sekan. Tawang. Kan ini artinya cang. Cang até dia ke Toko Nyoman. Beli pakaian setuju ci bungut ci 30 juta. Hah, itu deh. 1.400.000. Nah, mana nawang? Mana gulung? Ih. Tapi mudah. Nih dari anu kebaya. Nih angkin. Oh. Nih kulitnya ada nih ampok-ampok. Oh. Nih oncén, nih kaman apa takonnya? Kan ini apa? Ini apa? Ini apa? Ini nak cenik takonnya. Mana ada lama, nah lingsir lama nih gigi. Nggih, Pak, iki jalan lah. Bu, niki lama nggih. Nggih lama nggih, onyang nawang nih ada lama. Betul. Yén jemak limané apa mai mara lama. Apa nih orang? Lama, tapi misi muda ini. Ah, patuh, patuh, patuh. Ini lama masih ada nih. Oh, agak model lama nih. Agak bukan nih. Oh. Ini baru nih. Langsung dia kena, oh, gua. Yang cuma macam anggo nih gini. Oh, lah. Oh, tapi ini misi mote. Prado. Si. Mana apa sih ya? Agak bawa tapi misi mote bulu-bulu. Apa ada nih? Lepek. Ah. Ih, apa lengah? Orang ni, orang ni. Saya nawang lah, di sini, saya nawang lama. Niku, niku, niku. Apa? Liku-liku apa dah? Liku-liku. Mai laku itu dah liku-liku. Liku, liku, likutu, likutu. Pernah beli mau ya. Di jodongosné. Apa? Di jodongosné. Apa? Lepek, eh. Oke. Lepek cang dija. Iya sing lepek, eh. Apa? Apa? Muda beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Jungkring-jungkring mencintai, muda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Alas. Muda nyai liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi pasti mati. Jungkring-jungkring mati tokan. Anak ngelih sing meruang. Aduh, sakit hati ini. Yo, Kang. Muda nyai liu munyi cara céléng cangé jumah. Liu munyi lebihan tai. Pret, pret, pret. Jumplang-jumpling menyirami, tunggang-tungging mengoncengi. Aduh, pengit tain nyai. Muda nyai liu munyi. Sing ngomong. Ayo, ayo, kada cicang bojog, kada ci. Ini bojog, ini gorila. Ya, Sun Kogong, ya. Iya. Sun Kogong. Ada dibilang-bilang. Sun Gokong, Sun Gokong. Ya, Sun Gokong kan deket nenek, Sun Kogong. Apa gending kita tuh? Kali ini cang belum, tapi cang kumin, cang di Gianyar. Cang lah, cang gedé kan? Cang saya percaya. Oke, Ratu, Ratu, sang sami, titiang akan menyanyikan sebuah lagu niki, timpal titiang saking Sema, Madan Made Durya nggih. Niki madué lagu terbaru. Danau lah dia. Ya? Danau lah dia. Itu danau. Tuh, Durya danau. Durya, oh, tuh Durya nggih. Oh, niki lagunya berjudul Susi Sawati. Lagu terbaru niki saking timpal titiang niki Sema. Dia akan nyanyikan coba malam hari ini. Nunas tepuk tangan dong, biar semangat ya. Ayo, Mas, di YouTube, Tut Durya. Banyak Sema. Busan Made Durya kok nih. Ci ngorang adin, ci adin Tut Dano itu ci malu cang Madé Durio. Betul. Bin Tut Dario, bin Tut Durio. Ini kena bungut ci ngorta. Wah. Bin Tut Dario. Bawa kaji, mampi-mampi belog sini. Ci mula belog. Ya tanam aja di sini. Oke, tuangan pusing laku renang. Tiang informasikan niki tukang keyboard tiang, niki mangkin dan ngelah kurenan. Ragane sampun di Karangasem mangkin. Apa dong? Duda, duda. Nggih, sane kayun niki bau melik anak satu, barangnya masih becik niki nggih. Cet, cet masih mulus, sami masih mulus niki. Nah, sira uning sane kayun niki kanggian duda ngelah panak satu SMA. Dia pun masih umurnya masih sekitar 35, 36. Niki madue kos-kosan 18 kamar di Sidakarya. Madue ruko papat di Sidakarya kalih, di Gatsu kalih, dan utang masih liu sajan niki. Dan sira kayun. Yang sampaikan nama pemain keyboard di niki Mas Wibit Mas Wibit Setiawan, di Jawa dipanggil Wawan. Wawan. Jadi niki adalah keturunan Mangku Alas Purwo. Inggih, sira ke Alas Purwo, telepon ke niki. Yaki, yaki niki. Namanya mangkunya, mangkunya anu Bapak pira almarhum? Apa suara? Mangku Suwarso. Suwarso. Di Alas Purwo, Desa Tegal Delimo, Banjar Pondok Asem. Nggih. Tapi niki nak uling jauh ya kaget ada nyenyak dini. Niki nak uling jauh ampun pampat masunat. Bawa barang. Bukan si orang. Nah, kari lah ngidang mentil-mentil nih. Odor, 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 odor gitu. Bawa dah. Bisa aja tuh sing ada nak nyak cang nyuang nah. Tadi, tadi. Angon cang kilon kopek. Bawa gaji Made Durio, Banjar Semo. Oke, oke, siap. Ampura, ampun yang kada cecil, lunas sekurangan malih pisan no. Karena niki uling Banjar Semo, Made Durio, benyang lah ragane. Susi Sawati. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sawati. Pusing Made Durio ada ento, Wayan muter ada. Muter-muter bungun. Jadi doang kene mumpung ya mencelap. Tidak kerja dado. Kerja dado. Dapat, dapat, dapat. Ah, dan duet tuh beli. Dan duet tuh beli. Si sehat. Sehat. Aja papat sing, sing Ada kene tuh, Bang, ada misi saling gizi tuh. Nah, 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 dapat, dapat. Oh. Ini, Gen. Aneh, Gen. Aneh saling gizi tuh, beli sokir. Oh, ini gitu. Gini subuh. Ah, aneh gitu, Bang. Ah, wait, wait. Bisa, Mas. Wan, bisa. Manis ilen, kon kilonan kopi. Jauh putar sih. Mula-mula sih, mula bojog sih, Mas. Ayo. Yeay. Asik, asik, asik. Ye, ye, ya, ye, ya, o, e, o. Kene suba agate manu mati, dadi anak muaning ratu nangan cara papi. Tugas nganggurin ibi, iluh mapakian seksi percis cara celeng enci. Tugas ento pas jak umah sepi, isi lampune mati, ira-ira jadi sisi. Limain pakai jani mumpung umat yang sepi, jalan jani saling isi. Asik. Ketuk-ketuk bayun beline jani, nepukin li, li, li. Tongel meragat, tengil lah, Bu, tengil. Siap. Ketuk-ketuk bayun beline jani, nepukin li, li, li. Sing meragat, Hen. Komen. Li, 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 mana dai? Belas mara bisai belai. Ade Duria. Asal depan ya, dia begini. Nah, uling semo begini. Ini Made Duria. Ternyata uling semo, ternyata uling semo baong ternyata. Masih apa aja? Lirik lagu masih apa? Masih apa aja lirik lagu? Apa? Apa? Masih apa aja lirik lagu? Lirik. Apa lirik? Sing ri, li. Lirik. Li malu né. Li malu né. Mendori né. Jet ada anu. Adi Bepina. Ada. Adi ngindang. Adi ngindang, padahal awak gedé. Adi ngindang. Ini takut orang ini. Kuningan. So. Ma, ma. Ada. Hei. Ini cang dia. Yo, narang ibas. Abis ngindang. Asik. Laksana kadi mamipi, laksanané ngajak beli, dugas pipi saling isi. Aduh, nyembat dhisik, aduh, nyembat dhisik, aduh, nyembat dhisik, aduh, nyembat dhisik. Cara zaman itu nak magending apa nyembat dhisik? Mana magending? Ora rerot. Aduh, nyembat dhisik, aduh, nyembat dhisik. Nama kayaknya sih gitu. Aduh, seduk pasangnya. Aduh, seduk pasangnya. Aduh, seduk pasangnya. Ama! Ama! Aduh. Stop, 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 stop. Benyah, benyah. Eh, mani ada rangno medal tuh hidup nah. Pang tawang. Eh, rangno tambah ada gitu. Engong. Lemah-lemah konyol jadi. Jerana istri sira lakone. Eh, gumi Gianyar. Dia sini ini gedé gending nih kaki mau kau. Yang ci gumi Gianyar edengan. Ini rampet. Edengan jadi yang saja bisa edengan. Wah, ini jangan ngerasa. Lo ini rampet. Nah, coba begini. Jang, jang mau Gianyar, jang. Jera, jera suling. Dengki ci warang ci. Jera istri tidak nawaga. Meme, meme, ada mana? Ija. Ngalih durio kebanyakan semua. Lati. Beh, ci sebang bisa. Tapi jangan nih. Nah, ini saling ngemungut dan cenik. Apa ya kawan? Jero istri, titiang ngawak. Bisa. Aja. Bengong jang. Sapa sira jerone ayu. Jero, jero istri sareng kalih, titiang mapiteges, mapitatas, gendagan jerone, sapa sira kesujatian jerone puniki? Ah, pura-pura engsap ya. Pura-pura engsap. Pasti ya. Susi Sawati kah? Apa Susi Sawati? Eh, ingat kan kledak kan kledak dong sing kena. Sing kena uji kan lo kembung. Nelo kembung, nelo cablek. Iya. Saja pada. Iraga nang len-len banjar dong. Banjar Tojan, nih Banjar Pering. Ya Banjar Semong aja I Durio. Nih Banjar Pano, Perang Sado. Oh, nih Banjar ini Patolan. Nih kalau Banjar Pino udah jauhnya. Oh, jadi dini raga kecunduk mapan ada wali, ada di Makanya cara jani ada wali raga ngayah. Ada konser oh. Ada konser. Grup band wali itu. Si Panca Wali Kramo ci band. Ci usil aja lima aja. Angkan cara jani ada wali lan raga ngayah. Nunas ica ring sesuunan yang ada di Kahyangan Dalem, pang sami panjak ngriki ring jagat Pering, sida ngemangguh ngerahayuan. Raga mani kangwang mone malu, mani buan ben ada galah, ditu ben ada ngayah. Ini ada Ratu dané sareng sami, rauh riki dumun titiang sengatur ayah. Menawi ten wénten iwang atur pilaksana titiang, titiang usut agung pangampura, titiang saking Cilekodong Mas, titiang Durya, titiang Dana, titiang Suki, titiang Namro.